Mae iaith yn bwysig. Yng nghanol rhethreg y toriaid ar ddidwyr a datganiad braf yma'n bod aml ddiwylliannedd wedi methu, mae troseddau cysineb ar sail hil wedi tyfu i dros 100,000 mewn blwyddyn. A thrafod y toriaid yn ymfalchio ar ei war on woke, cyhoeddodd Stonewall UK fod troseddau cysineb yn erbyn pobl traws wedi cynyddu 186% dros y 5 mlynedd dwytha. Tydi hyn ddim yn iawn. Dwi angen gobaith. Gobaith y gall pethau newid. Gobaith ein bod wedi cyrraedd y gwaelod ac y gallwn wrth droi hyn ac adeiladu gwell. A dyna pam dwi mor falch i fod yma heddiw. Achos gyfeillion yma, yn yr ystafell hon dwi'n ffeindio gobaith. Hefo chi, yn ein plaid ac yn ein pobl. Dwi'n gwybod, os dwi'n rhannu stafell efo chi, y byddwn nhw'n trafod sut gallwn wella bywyd i'r mwyaf difreintiedig. Sut y gallwn daclo tlodi. Sut y gallwn gyda'n gilydd weithredu dros gymdeithas well. Gadewch i'n brwydr ni fod amdan sut da ni'n dyrchafu eraill. Sut da ni'n ymestyn caredigrwydd ar draws ein cymunedau. Sut da ni'n herio rhethreg casineb gyda cariad. Sut y gallwn gyd sefyll, symud ymlaen, ac ia, ennill tir drwy sicrhau nad oes neb yn cael ei gadael ar ôl. Dyna sydd wir yn radical. Dyna sydd da ni'n dangos ein gwerthoedd. Dyna sydd gallwn ddangos ein gweledigaeth ni dros Gymru rydd. A dyna sydd da ni'n dod â gobaith. Diolch.